السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله. Имам Ибн Къаййим, рахьимахуллах, цо яздина долу «Ад-даъ ва ддава» олуш долу жайна ду вай доьшуш. ДуӀа дуьйцуш долу дакъана тӀекхаьчна вай. ТӀаккха и дуӀа муха дан дезаш ду, цуьнан чаккхе юьйцур ю вай, иншааллах. Вай дӀадолийна, дӀаяханчу урок юкъахь дуӀа дуьйцуш дара вай, хӀинца цуьнан чаккхе ю. وكثيرا ما تجد أدعية دعا بها قوم. Хьуна дуккха а доӀанаш го хьуна, цхьана къамо дина, царна жоп делла цу доӀанна царна. Масалан, иштта доӀа динера, цунна жоп делла олуш хеза-кх вайна. فاستجيب لهم. ويكون قد اقترن بالدعاء ضرورة صاحبه. Хила йиш йолуш ма ду боху. Цо и доӀа цхьа чӀогӀа шен цхьа хьашт тӀе оттаделла, цхьа даггара АллахӀе вирзина дина хила йиш йолуш ду иза. То есть цунна цунах жоп деллера аьлла, и хьаэца массо меттехь лело дезаш дац и доӀа. وإقباله على الله. И доӀа дешхьана, и АллахӀана тӀевирзина хила йиш йолуш ву. Даггара. أو حسنة تقدمت منه جعل الله سبحانه إجابة دعوته شكرا لحسنته. Цо я цхьа дика болх бина хила йиш йолуш бу, цхьа дика Ӏамал йина. Цу дика Ӏамалан АллахӀо цунна баркалла олуш дуьхьал, цунна жоп луш хила йиш йолуш ду. أو صادف وقت إجابة ونحو ذلك. Я цхьа хан хаьржина хир ю цо, доӀан жоп луш йолу хан, мусафир хуьлу иза, я ламазан, икъаматан юкъахь хуьлу иза, я тахаджудан гӀеттина хуьлу иза, масалан. Цо и доӀа иштта цхьана хан чохь я даггара дина, я цхьана дика хӀуманна, цо цхьа дика болх бина АллахӀ реза волуш агӀор, цунна дуьхьал баркалла луш, и хӀуманаш цхьа хӀуманна АллахӀа цунна жоп луш, жоп делла хила йиш йолуш ду цунна доӀанна. Цо и динера аьлла, ахьа хьаэцна и лело дезаш дац, цунна жоп делла, суна жоп ца делла бохуш. Лелорахь хӀумма дац, амма цунна цунах жоп делла, суна жоп хӀунда ца ло аьлла, иштта дагадаа дезаш дац хьуна. Цунна шен бахьанаш ду цунна жоп дала. فأجيبت دعوته، فيظن الظان боху, амма хетачунна хета боху, أن السر في لفظ ذلك الدعاء. Цунна къайле хӀун ю, и цо дина доӀан ю моьтту. Цунна жоп далар къайле цо дина доӀан ю моьтту. فيأخذه مجردا عن تلك الأمور التي قارنته من ذلك الداعي. ТӀаккха кхо хӀун до? Цунна жоп делла олу, и доӀан, просто тӀехула доӀа хьаэца и лело волу кхера. وهذا كما إذا استعمل رجل دواء نافعا في الوقت الذي ينبغي على الوجه الذي ينبغي. Яра муха тера, хьенах тера ву боху цо? Масалан, молха даза цхьанне. И молха цо мала ма-дезза шен хан ларъеш, ша лело ма-дезза леладо цо, цунахь цунна дарба хуьлу. ТӀаккха хьоьга а олу, шен дарба дина хьуна олу. Ахьа муха как попало леладо и молха, хьуна цунахь дарба ца хуьлу. فانتفع به، فظن غيره أن استعمال هذا الدواء بمجرد كافي. И ша просто молха маларахь пайда хуьлу моьттуш хуьлура. Амма вукхо ша мала ма-дезза хан ларъеш, шайга хьан ма-аллара, шен чётко хила ма-дезза лардо, оцо просто тӀехула молха молу. Иштта цунах тера ду доӀа боху. في حصول المطلوب، كان غالطا، иза гӀалатло ю боху. وهذا موضع يغلط فيه كثير، иштта дуккха нах гӀалат буьлуш бу укх вопросангахь. ДоӀа, масалан, иштта яра доӀа дина, жоп деллера суна, масалан, олу цхьаммо. Я иштта укх доӀан жоп луш ду хьуна олу. ТӀаккха цо хӀун до, просто хьаэца доӀа, и тӀехула дӀадоьшу цо иза, я просто так и доӀа до цо, цунна жоп ца ло, вукхунна жоп дала карадо. Вукхо шен бехкамаш ларбина цу доӀан. Цундела цунна жоп делла. Оцо и бехкамаш лар ца бо, цундела жоп ца ло. Масал муха даладо цо? Молха-м даладо. Лазаран цхьа молха даздо. И молха цо мала ма-дезза шен хан ларъеш, шен юург яале, юург йиъначул тӀаьхьа кхин шен массо а хӀума лардо, ша чётко шен мала ма-дезза молу. А кхунна санна лазар долуш кхин цхьаъ хуьлу, цо и мелча цунна гӀоле ца хуьлу. ХӀунда ца хуьлу? Цо и лар ма-дезза, лардан ма-дезза лар ца дина дела. Иштта ду боху цо Ибн Къаййимо доӀа. ومن هذا، тӀаккха кху юкъера, أنه قد يتفق دعاؤه بالضرار عند قرب فيجيب. Масалан, боху, цхьа стаг кешнаш тӀе вахча, цигахьа, масалан, дог къадделла хуьлу цунна, кхин хуьлу цунна, цхьа чӀогӀа бала тӀебеана хуьлу цунна. Цигахь цо доӀа доккху. فيجاب боху, тӀаккха цунна жоп ло. فيظن الجاهل، амма жахӀилан хӀун моьтту, أن السر للقبر. Причина хӀун ю моьтту цунна, кеш тӀе вахана дехар ду моьтту. Кеш улле вахана дехар ю моьтту цунна причина. Кхо хӀун дина, просто кеш тӀе вахчахьана, шайн цхьа бала белхийна цо АллахӀега. Масалан, дог къадделла хуьлу цунна, къинхетам совбаьлла хуьлу цунна, кхин хуьлу цунна. Цхьа шайн чӀогӀа даггара АллахӀега вирзина, и кеш улле цунна жоп делла-кх. А кхунна хӀун моьтту, и кеш улле ваханчу делла моьтту цунна жоп, и ю моьтту причина, кеш улле вахана дехар. ولم يعلم أن السر للاضطرار وصدق اللجأ إلى الله. Амма цунна ца хаьа боху. Цуьнан бехкам хӀун бу, иза жоп далар. И даггара вирзина хилар Аллахье, цхьа бала цо белхина хилар, цхьа вуйнаш дина хилар иза. И ма юра боху цуьнан бехкам, цуьнан дуӀан жоп дала. فإذا حصل ذلك في بيت من بيوت الله كان أفضل وأحب إلى الله. Нагахь санна иштта долу хӀума Аллахьан хӀусамехь хилла, кхин дика гӀолехь хир дара хьуна боху кеш уллехь хуьлуш чула. ХӀунда аьлча кеш уллехь хилча, нахана кеш ду моьтту берке а, бахьам, иза дуӀан жоп далар. والأدعية والتعوذات بمنزلة السلاح. И дуӀа, хьо Аллахьца ларвалар, ахь дуӀа дар, иза герзан меттан ду хьуна боху. Герзан меттан. والسلاح بضاربه لا بحده فقط. И герз, и тур, масалан, цуьнан ираллега хьаьжжина ма ца хуьлу иза. И тур тухучуьнга хьаьжжина хуьлу. И тур ира а хила дезаш ду, и тухуш верг а хила везаш ву говза и тоха хууш. Масалан, и тур мел чӀогӀа ира хилархьа, цо пайда бо и тоха хууш ца хилча? Ца бо. И тоха хууш верг мел чӀогӀа и тоха хууш хилча, пайда бой цо, и тур ира ца хилча? Ца бо. Вот и шиъ а цхьаьний хила дезаш ду боху цо. Бусурба стаг, масал ду цо, дуӀа далуш, дуӀа деш хуьлу, Аллахьца ларлуш хуьлу хьо, Аллахьга вирзуш хуьлу, масалан. Хьо а хила везаш ву иштта, хьайн дог цӀанделла, дика Ӏамалш еш, Аллахь реза ван гӀерташ. Иштта ахь деш долу дуӀа хила дезаш ду. Шайн меттиг хоржуш, хан ларъеш, даггара воьрзуш Аллахьга, мотт а, даг а шиъ а цхьаьний берзош. فمتى كان السلاح سلاحا تاما لا آفات به والساعد ساعد قوي والمانع مفقود. Я кхо бехкам бу. И герз а, тур а хила ма деза хила дезаш ду, масалан аьлча, хан ларйойла цо, нагахь санна хьо Аллахьца хьагӀнах я бӀаьрганах ларлуш валахь, и харжа дезаш долу аяташ хоржийла ахь, нийса именно бӀаьрган аяташ, я сихьран аяташ, я милла да хьайн дезаш долу Аллахьа рицкъ дезаш валахь, рицкъ дезаш долу аят, цӀераш хоржийла Аллахьа, масалан. Иштта долу хӀума а хоржуш, кхача ма деза. والساعد ساعد القوي. ТӀаккха и доьшуш верг а, и доӀа деш верг а, и Аллахьца ларлуш, и рукъя еш доьшуш верг а, ша нисвелла хила везаш ву, чӀагӀвелла хила везаш ву иза. Шайн даг ойланца. والمانع مفقود. مانع مفقود хила дезаш ду. И хӀун ду? Хьарам хӀума еана хила везаш вац хьо. Я иштта долу Аллахь реза воцуш хӀуманаш лелийна хила везаш вац хьо. Лелийнахь тоба дина вуха а ваьлла, даггара вуха а ваьлла, тӀевирзина хила везаш ву Аллахьан. То есть кхо бехкам бу. Хьан доӀан жоп дала, хьан доӀан жоп дала, ахьа аяташ харжа дезаш ду. Масалан, хьо сихьранах ларвала гӀерташ валахь, я доӀа хьайн Аллахьан цӀе йоккхуш, масалан, Раззакъ рицкъ дезаш валахь, къинхетам байта лууш валахь, Ар-Рахьман олуш, я Ал-Маннан хьан цхьа дезаш валахь. Масалан, милла Аллахьан цӀераш 99 юкъера цӀе хоржа, хьан дезаш соответствовать дойта хьан доӀан. Я хьайн цхьа хӀуманах ларлуш валахь, бӀаьргахь, я хьагӀнахь, я сихьранахь, аяташ хоржа ахь. Именно сихьра дуьйцуш, я бӀаьрг буьйцуш, я хьагӀ юьйцуш. Иштта цхьаъ бу. ШолгӀа йолу агӀора, и доьшуш верг ша убеждённо хила везаш ву, шайн доӀан жоп лур ду, шайн ийманца, шайн Аллахо жоп лур ду шайра дохьа. То есть, ша тавар ву аьлла, я шайн жоп лур ду аьлла, убеждённость хила езаш ю цуьнан даг чохь. КхоалгӀа волу беркам хьарам хӀуманаш йиъна хила везаш вац. Яра кхо беркам нагахь санна хуьлахь боху цуьнга. حصلت به الكناية في العدو. И герз дуй цо дӀаластийна долу. И тӀекхетар ду керста стагана. И бахар хӀун ду? وهي, то есть, ахь аьлла долу хӀума, ахь дина долу хӀума кхочуш хир ду хьан бахар ду иза. ومتى تخلف واحدة من هذه الثلاث, кхо хӀуманах цхьа хӀума хьан оьший, تخلف التأثير. Цуьнан асар юй хьуна, хьан доӀан жоп далар, хьан леченин, масалан, рукъячан, церан асар хир яц хьуна. То есть церан плод юй до конца полностью хир яц хила ма еза. Кхо а цхьаьний вартар хила дезаш ду боху цо. فإذا كان الدعاء في نفسه غير صالح. Нагахь санна ахь деш долу доӀа ша дика доӀа дац ахь деш, масалан, гергарлонаш хедор доьхуш ву, я цхьаьний берк боцучарна цунна зулам доьхуш ву, зулам дар, я бекхам бар, я и хӀаллаквар, масалан, и бехк болуш стаг вац иза. Иштта дехча жоп луш дац. أو داعي لم يجمع بين قلب ولسان في الدعاء. Я ахь доӀа деш хьан хьан дог а, хьан мотт а цхьаьний участвовать бан безаш бу. Цхьаьний хила дезаш ду хьан доӀа. Масалан, маттош, я АллахӀ, я АллахӀ бохуш, иша а ца дуьйцуш, хьан даггара ара а далуш, маттош арадалуш хила дезаш. Даг чуьра а маттош арадала дезаш ду хьан доӀа. Хьуна жоп дала. Нагахь санна, أو كان ثم مانع من الإجابة لم يحصل أثر. Нагахь санна хьан иза юкъера цхьа хӀума ца хуьлий, хьан доӀан жоп хила лур дац. Хьан доӀан жоп лур доцуш бахьанаш хьан ду уьш. وهنا سؤال مشهور боху Ибн Къаййима. Кхузахь цхьа гӀарадаьлла цхьа хаттар ду. وهو أن المدعو به إن كان قد قدر لم يكن بد من وقوعه. Нагахь санна ахь доьхуш долу хӀума хьуна дас дина дарахьа, хьуна иштта хьакхочур ду хьуна олу боху наха. Масала, ахь дехча, ца дехча, хьуна дас дина дуй, хӀума иштта хир долуш ду хьуна олу боху. دعا به أو لم يدع. Цо и доьхахь, ца доьхахь. وإن لم يكن قد قدر لم يقع. Хьуна и дас дина дацахьа, ахь доьхахь, ца доьхахь, хьуна хир дац хьуна, ахь дас дина далахь, ахь доьхахь, ца доьхахь, хьуна хир ду хьуна олу боху. سواء سأل العبد أو لم يسأل. فظنت طائفة صحة هذا السؤال. Цхьаболчарна и бакъ ду а моьтту, и нийса ду а моьтту. فترك الدعاء. Цигахь хӀун до цара? ДуӀа дуьту-кх тӀаккха. Иштта Аллахьа дас дина хилар хир дара яра-м олий. وقالت لا فائدة فيه. وهؤلاء مع طرف جهلهم وضلالهم. Цхьа а пайда ма бац и дехча, ца дехча олу цара дуӀа дуьту, иза церан жахӀлал сов ялар ду боху, церан тилар сов далар ду. متناقضون, дуьхьадола догӀуш ду и хӀума, то есть дохана ду и хӀума, мегаш бахьана дарре я ца дарре, иза дуьхьадола догӀуш ду. فإن طرد مذهبهم يوجب تعطيل جميع الأسباب. Нагахь санна церан мазхӀаб хьаэцаш-м вай, цара бохург хьаэцаш-м, кхин цхьа а хӀуманна бахьана дан дезаш а ма ца хуьлий вай боху. Иза масалаш лаьрхӀа ду цо. То есть, цара бохург хьаэцаш, хила, ахь дича, дуӀа дича, ца дича, ша дас динарг хир ду аьлча-м тӀаккха ма цхьа а хӀуманна бахьана ца долуш, хьайн дас динарг хир ду бохуш, Ӏен вуьйш ма нислой хьо боху. فيقال لأحدهم, нагахь санна аьлча цаьрга цхьаьнга: إن كان الشبع والريء قد قدر لك، فلا بد من وقوعهما. Нагахь санна хьо вузар, хьан хьогал дӀаялар хьуна и дас дина хилча, ша дӀаер ма ю и боху. أكلت أو لم تأكل, ахь юахь, ца юахьа. وإن لم يقدر لم يقع, хьуна и дас дина дацахь, хьуна хир а ма дац иза. أكلت أو لم تأكل, ахь юахь, ца юахь. Масалан, стага шен дас динарг хир ду бохуш, масалан, болх ца бо цо, цхьа а хӀума а ца до цо. Аллахьа шен дас динарг хир ду бохуш. ТӀаккха хьо юа а ца юуш Ӏе боху цо. Я мала а ца молуш, яа а ца юуш Ӏе. Хьо иштта хьан дас дина далахь вузур ма ву хьо бохуш, бахьана ма де боху. И аьлча цаьрга нагахь санна, то есть дуӀа дича а, ца дича а, иштта Аллахьа дас динарг хир ду бохуш хилча, цаьрга ахь ала боху, ткъа юа а ца юуш Ӏе, мала а ца молуш Ӏе. Аллахьа хьо дас дина далахь иштта вузур ма ву хьо бохуш. وإن كان الولد قد قدر لك فلا بد منه. Нагахь санна хьуна доьзалхо лур ву аьлла хилча дас дина, хьуна и лур ма вара боху. وطئت الزوجة أو لم، والأمة. Нагахь санна хьайн хӀусамнанас хьо кхетча а, ца кхетча а. أو لم تطأ، وإن لم يقدر لم يكن. Хьуна и дас дина дацахь, хьуна хир ма вацара иза боху. فلا حاجة إلى التزويج والتسري وهلم جرا. ТӀаккха зуда а ца елаш, Ӏе веза-кх хьо боху. Хьуна и дас дина далахь, доьзалхо хьуна лур ву аьлча, я лур вац хьуна дас дина ду. ТӀаккха зуда а ца елаш Ӏе, я хӀусамнанах а ца кхеташ Ӏе боху. Масалан, бахьана ца деш Ӏе. Церан манхӀаж тӀе тевжаш, церан мазхӀаб тӀе тевжаш дуй, и дан дезаш ма дара боху. Масалан аьлча, стаго бахьана дича а, ца дича а, Аллахьа шен дас динарг хьакхочур ду бохуш хилча, и стаг Ӏе веза боху цо, юа а ца юуш, мала а ца молуш, шен хӀусамнана а ца ялош, я цунах ялийча кхета а ца кхеташ. И Ӏа хӀунда ца Ӏой боху? Бахьанаш хӀунда деш ду цо? Иштта ду боху дуӀа. ДуӀана а бахьана ду, ахь деш долу дуӀа уггар чӀогӀа бахьана дуӀа ду. Вайна иза, иншааллахӀ, тӀаьхьа йогӀуш уроке хьадогӀур ду. Уггар чӀогӀа бахьана дуӀа хилар. Цу тӀера дӀадолуш ду кхидерш а. Ткъа стагана стаге йиш яц цунна Ӏадда Ӏе чу, Аллахьа дас динарг хьакхочур ду бохуш. Иза оправдание цо шен атта лохуш хӀума ду иза. Ткъа иштта и валахьа, и бохуш, иза мнение тӀехь иза валахьа, иза Ӏе веш ву, яа а ца юуш, я мала а ца молуш, цхьа а хӀума а ца деш. Ӏадда Ӏе веш ву-кх иза. Амма шен дезаш хьан юа-м юу цо, тӀаккха цхьа болх цхьаъ дан деза аьлчхьана, Аллахьа дас динарг хьакхочур ду бохуш, Ӏадда веха иза, иштта хила дезаш дац. Аллахьан тӀе болх буьллуш, Аллахьга деха а дехаш, шайга далуш ала бахьана дан дезаш ду хӀора бусалба стаго. والحمد لله رب العالمين.